Horasma dihita saluhutna. Adorak somarsaur hita dohot hata nitu hatta, jumulu mahita martangiang. Asinirohama dihamu doho dame nasian debata ama, doho sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata nitu hatta nagabe turpuk jamita di pertangiangan di bagasa tikion, tarsurat do di 2 Samuel 22, ayat 44 sahat tu 50 sada. Ujaha majo hata ni turpuki di tonga-tongata. Laos ta payuhitihu ma di bagasa rohat tabi. Songonom ma didok. Akup ni nunga di paluaho au sian perbadan di bangsoku. Nunga di pabakito au gabe ihutan nyaka bangso perbegu. Gari bangso na sohutadda manguluyau. Gari halak na pulik marga mga lesem-lesem au, guru dokku do diului nasida. Merus do akka anak ni na pulik marga, jala akka hitir do nasida ruar sian partano batuan nasida. Mangulu do jahuba, jala tamado papuji-pujion partano batuaki, jala tibul do debata ni hatuaoku. Debatado silehon akka pertubulun tuau, doho papatuhon akka bangso tuau. Ibana si palua au sian akka musuku, hodo tongon patibulau, maralohon akka aloku, nunga di palua ho au sia jol masih bahin gugu. Di baheni pujioku maho ali jahuba, di tonga-tongan yakka bangso perbegu, jala edehonokku ma guarmu. Ibana si patibul akka hatuau ni rajana, jala ibana mabahen asin roha tu jolma naong miniahan nai, tu si Daud doho tu pinoparnai ro di saliling lelengna. Ima sahakna. Donga saha porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus. Yado binigi sada barita ni pendaki gunung na terjebak di bahen badai salju. Tagan mendaki nasida, topu mamasa badai salju. Gabirak tak kasbe di ida nasida dalan. Mulai ma kehilangan arah pendaki gunungi. Tenaga pe ngamulai terkuras. Alai nakpe nauk songoni kondisina. Dak pola disakapi nasida, laho mengalului dalan ne baru. Alai sodo nasida, huhut mengalului batu nebelga. Dung dapok sa batui, disi mahalaki mangusade. Nian dang nagabe pitor reda badai, dagan mangusade nasida di batu nebelgai. Alai gabe selamat dohalaki sian badai saljui, ala berlindung di batu nebelgai. Ahado nanang idaut tasyane. Di pardalanan ningulu taupe, juk do hita songon pendaki gunungi. Sipata topudo masa tanda kutip akka badai. Isarana masalah di tonga-tonga di rumah tangga. Pergumulan ekonomi. Songgok parsahiton. Galeha porsiaon doh akan asing. Di situasi nasongoni, juk do tarela ngulu ni torop halak, asa torus merdalan bak kemerlojung, sipata hira na mangalwarus, sahat tu na mangasahon kemampuan. HP tu pa, nama carikok pada saati, dada ekstra tenaga, manang full power, lahu mengadupi tanda kutip akka badai naking. Alai nama carikot ditiki, ro tu partano batoan, manang tu perlindungan na tepat. Donga saha porsiaon, tudus tusido tong nahya di pengalaman di Raja Daud. Meragam do tanda kutip akka badai, na niadupan ni ibana.
Alai dang guguna manang huasona di pangasahon. Debatado di bain ibana partano batuan. Di tonga-tonga ni akabade ni ngului dang di pasobu debata ibana talu. Di palua do ibana sian saluhutna. Marningok pengalaman ni di hati dakko sidau do. Akka pangurupion ni debata di nguluna. Merhite edde puji-pujian na diturpukon. Takas do di parhato pok si Daud, babua alani pangurupion di debatado, ubain bui di hamonakon ibana saluhut akka paraloani. Panidangion si songoni duna tabigi naking diturpukon. Didok, nunga di palua ho au sian perbadan ni bangsokku. Sian panidangion nai, di pabotohod do tuhita, babua hiado si Daud mengadopi perbadan manang paraloan sian akan najonok tu ibana. Asadada hola sia duru paraloan na niadupanna. Alemasa dotong sian bangsona sendiri. Taingok do bohasi Saul, nase martahi laho mangago hosa ni si Daud. Songoni nang sian anak kona sendiri. Ima si Absalom namartahi laho pajong joko diri gabi raja ni Israel menggatihon amana si Daud. Poi itu teide songon natar surat 2 Samuel 5. Pola do alani i gabi ikon mapur si Daud manang melarikan diri asa unang marhinamago ala ambisi ni si Absalomi. Donga saha porsiaon, sian pengalaman ni si Dauti di paingoti luhita. Babua sada tantangan manang paraluan na duk di ngulutta, juk do dada sia duru harorona. Dada sian halak na dau siak kita. Alai sian akka najonok tuhita do. Manang sian akka halak na tahiripian boy mangatusi akka namasa di ngulutta. Alai ati pero akka naduduki sian akka najonok. Mulu si Daud dada dirina di pangasahon alai di batado. Alanima di eddenaon di hati dakon ibana do pangurupion ni di bata na paluahun ibana sian perbadan ni bangsona. Dungi diudutibana mamuse maddo di eddenai nunga di pabakituau gabi ihutannya kabangso perbigu gari bangso nasuhutadda manguluyau imanaking na di ayat 44. Molo didok ibana pesongoni dada na naing paburnang-burnang diri si Daud disi. Dada na pabuah-buahon keberhasilan na ibana disi. Manang pay alani strategina, manang alani hamalonna ubay buy songoni. Alay na makatidakon panugunuguon dohot asin rohani debatado ibana disi. Jala dia ka ayat na mangihu pe diturpukon di hati dakko si Daud dotong pangat toyon ni debata di baga semuluna. Didok Jahoba do partano batuan dohot hatuaunna. Debatado na papatuhon akka bangso gabe tudduk tibana. Debatado na peluahon jala na patibbu libana maralohon akka musuna. Imanaking na tede dia 47 sahatu 40 syai. Sadok tung di parhatopot jala di hati dakku si Daud do. Babua holan alani campur tangan ni debatado. Ubain bui ibana sahat waka pencapaian nai. Laos sunggul-sunggul doi nang dinguluta. Asa unang madabu hita tugijang ni roha. Manang merasa alani hajago on na sabingdo. Ubay bui sahat tu capaian ninguluon. Alay naik totong di bagasan serep miroha huhut mangokuhon. Mulubui pehita saha tutikion marhahipason. Mangula-ulautta saha tu namaday akkanauli. Sudenay
holan alania sini rohani Tuhanido. Donga saha porsiaon, dongina mangihut di ayat 50 sada, di paujung sidau do terpukon marhite na mardok moliate, huhut mamuji-muji Jehovah, marningot akka pangattoyonna di bagasang nguluna, ro diakka pinoparna, ro disaliling-lilingna. Suwak songonima nanayang sunggulan na dihita. Asaw nang lupa hita, mulubuy pe hita margugo jala manahan, ala padunganion doho pangaramotion ni debatado. Dungi mulosonggok pea kaparaloan manang parukilon ni ngulu, unang gabi sumurut haporsiaon. Alay toktong madebata nagabi partano batuata. Dia kadongan natongom mangadupi akka arsa ni roha dope saha tutikion, hata nitu hatta paingoton. Naso pasobonna akka namarhapurusan tutuhani. Mulu marhosa dope hita saha tutikion, ido sedat tadda na diramoti debata dope ngulutta. Atik pe akka badai ni ngului dak pitro macohok dope. Persoalan belum tuntas, tangiak pe dak songon na tahirimi dope alusna. Alai songo batu na balga pangusadean niya kapindaki gunung naking. Ditukul-tukoli jala diramoti debatado hita asa unang tuhamagoan. Suak songonido nang dia kadongan naung makilala sahat tuak kepencapaian ninguluna. Dipaingot hata nitu hatta dotong. Asa unang lupa tu sumber nyaka pangurupioni. Jangan sampai kita memuji Tuhan hanya saat hidup merasa terjepit, tetapi melupakan Tuhan saat semuanya berjalan baik. Si Daud sendiri di puncak ni masa jayana, song natabigin naking di pangujungi ni turpukon, toktong do ingot ibana madok moliate do memuji jala pasangapod debata. Asa songoni manak kita pe, tagan makilala akka dengan bahasa ni debata, na sujadi lupa madok moliate, memuji do pasangapod debata, huhut gabe habaoran ni pasu-pasu tuhu maliakta. Ingok ma, molo setia debata tu si Daud, debata pe setia do makaholongi hita. Jalanunga patari di bagasan tu hatta Yesus Kristus. Naso tu maddadu sa ibana, alay gabi konibana do manaon alani dosatta. Asa marhite holong nai, taruli haluaon dohot hangulun na manottong ma, sudi akan porsia di Tuhani. Atong tati rumah si Dauti. Atik pesonggop akka arsak manang si taunon ningulu. Alai debatado totong dibain partano batuan. Mululuja jala madate pengulum sonari. Tutuhani maho marhapurusan. Mulutongon martaba akalas roham. Pasere matotong roham jala pasangap debata. Dungi molo disadatiki manaili hotupudi marningot perdalanan ningulum. Sayruar ma akka panidangion laho makamulatihon pangatoyan ni Tuhani. Jaladok matudirim estomihi sayhoma gabi partano batu aku. Amin.